أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المشاهدون الكرام. تقبل الله عباداتنا وجعلنا من أهل الجنة. بسم الله. سورة قاف. قاف سورة مكية. عليه مغانجي عليه بدي على كلام محمد صلى الله عليه وسلم ويسر على كلام مكاني إلا ولقد خلقنا السماوات والأرض الآية. ونا كلا آية دوفة وكيم مغانكاي فمدنية. على كلام دينا على كلام مدينة صلى الله عليه وسلم، وهي 45 عليه بناني أن يدون دي آية. ديرولا و350 عليه كلمة كما كان يكمل 57 357 كما كان يكمل 7 كما كان بدرو أن يقولون بلا ولي بسرعين كنا و1494 حرفا حرف باكلي على كمناني أنا حرف بيكون عن الناني ولي بسرعين كنا ألفا بي من باكون نقول لك باكلي كمناني بيكون عن الناني وي حرف دي من باكون mais kuma kan min ba kono ole kuma kan keme saba ani kuma kan biduru ani wolonvla ole be bismillah. bismillah. ame kala shini ni Allah to baraka mai arrahman. Allahumma innama kabayna kuma bawye arrahim. ni innama kabayna mismawye qaf. Allahu ayakali ima qafu alaka kalini do ayi kale ni atoye to ni qafu bala نفو قادرو أني قهارو أني قادرو ونحن نقول أني قيومو وتقول نمو على الله نفسرنا دوفة على يكلمه تقول نمو والما قافو يرى كل دول قافو أتقول كل دول بيوتو قافو على كلمة دخلو داولو على سيس كلمة لوكا وني دخلو كنا كلو تكلمي وني دخلو لبان يرى وني كن كفه foot mashitu kono ko don sa ko falan do ala tele ndoro donc kabo ru konna na kana o dukolo konna yi mais ru ko ko ni o dukolo ko falan ni da fe shite kana kala ala jiro bu kono ko do yi ay fami blay ali le bu do ko imma fafu yi o yukulu do yi ni wel dukolo dawul na ko don ba do ya ko tsama walma tafsir chaman fora fafu ni do ya ila kabo imma ala to do walma kulu de do والما فنو ردو على كدافونا على ربي فمنو. بسم الله. والقرآن. كلن كرام مون كاندي وي أكابة أي كلني وي والقرآن أكلن كفني كافوي أبي كلن تقول ني قرآن فني المجيد. قرآن من ناكبو وي قرآن بريبري من قرآن من الشريف الكريم قرآن من قرآن من ناكبو أبي كلن وفني بل ما كلن كرام مون كا وي ما آمن كفار مكة بمحمد صلى الله عليه وسلم ما كان كافر كوني ني محمد ني على بين كلام قراننا ما كان كافر كون مالمني ابدا ني محمد كوني صلى الله عليه وسلم من ني عليك ما كافر على تكوما بس كافر ياك اقول كون مالمني ني قراني ومالمني ني محمد كوني ابدا ودي كلمه جابيه بل وتوي اجبوا تو يركو بل اجبوا يا جابيه في كلمه جابيه نين كلمه قراني مين غبو بل وتوي أجيبوا كبكوارا ني مغان كافرو كبكوارا أن جاءهم منذر. كفول لسرا من كلا كنا ولما نوي تشيدني منهم من بورا أولو يرلا. فقال الكافرون نقول لك أبو أولو يرلا أولو بالمدين ها دو دينو دو دغنو دو يرم ودينو أو يرد دو كنا أما كو أمك كومينج كو ماي كو على يالتش على كالي أون كلا كالي تشيكنا أو ما تكوني وكلا كبكو دي ولو ودي أتوا كبل أتوي أجيبوا مغان كافروا كبكوارا أن جاءهم منذر كقول لسران كلا كنا أولما منهم كبور يركونا
فقال الكافرون كافر من بينهم مكان لكو هذا نمين فلاني نوين نازيروني شيء نفني عجيب من كبكو بايكو سبب ويا فرا كبكو دك ما كبو ولو يرتشلا من نافولي أين كي أين دبلا على كوتي كوي كبكو أإذا متنا ولوكو يلا ني أون ساراو وكنا أني أون ترابا بغروي ذلك وكما يلا أون من يلما تكوني وا أما أموكو سبب كذا كوكما يلا نكما فكما نيكو مغما يلا ني أون سارا كذا بغوري وكما أكو ذلك رجل بعيدنا منو من فني وكما يلا النبعث يلا أون من كونوا نيما فو mais kuma min fɔra daminɛ la ani kuma laban ni kuma min ye n'i y'o fila lajɛ olu bɛ hakilila dɔ d'i ma yala ni anw sara ka kɛ buguri ye o tuma nin ye seginni min n'a yɔrɔ ka jan kosɛbɛ donc o b'a yira k'a fɔ ja ni anw sara ka kɛ buguri ye kuma jaabi ye mun ye yala anw bɛna kunu wa k'an kunu ka bɔ buguriya la bɔgɔ kelen bɛ ka kelen kɔfɛ ka anw kolo dun ka ban an golow dunna ka ban an siw tigɛra ka ban an fasaw bɛɛ tiɲɛna an tɛ yen tuguni yɛrɛ i bɛ taa kaburu dayɛlɛ i tɛ anw yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ tugun yalima ni anw kɛra o lahala ye anw bɛna kun tuguni u bɛ ka ɲininkali k'o de la n'o kun ni ŋɔni sahara k'o kɛra tiɲɛ ye a ko zaale ka raji on i ko min filɛ o ye seginni ye min yɔrɔ ka jan kosɛbɛ kɔrɔ o tɛna kɛ fiyewu o tɛna kɛ fiyewu قد علمنا haikama anw ala ye dɔɔnin kɛ o fɛn na تنقص الأرض dugukolo bɛ fɛn min n'a b'o nagasi منهم olu la an b'o kalama koyi dugukolo bɛ fɛn min nagasi olu la dɔɔnin dɔɔnin a bɛ min dun u la an b'o kalama وكتاب kitabu عندنا o bɛ anw yɔrɔ حفيظ min n'a ye tangaba ye kosɛbɛ i ma a kɔlɔsilen bɛ mahfuzu de don kitabu in kɔlɔsilen bɛ mina tabdili wa tahrifi a tɛ se ka yɛlɛma a tɛ se ka tiɲɛ la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa min khalfihi tiɲɛni tɛna kitabu in ma a ɲɛna kɔsi la walima hafizun kitabu bɛ anw bolo kitabu min hafizun ni mahfuzu don o ye a kɔlɔsilen bɛ ka bɔ yɛlɛmali ma walima a yɛrɛ ka kɛ hafizu ye li asma'ihim wa adadihim olu minnu bɛ k'a fɔ ko sagaku ni u sara u tɛna kunu kitabu bɛ anw bolo kitabu min ni a kɛlen bɛ ka kɔlɔsili kɛ u tɔgɔw ma wo ma ye alikama nangari k'a tɛna kɛ walima ka kuranɛ nkalontigɛya walima ka rasulu nkalontigɛya o tɔgɔw dɔnnen bɛ anw fɛ u jate dɔnnen bɛ anw fɛ kitabu bɛ anw bolo aw bɛɛ ka ko sɛbɛn bɛ kitabu min kɔnɔ e de ye nin fɔ e de ye nin kɛ aw mɔgɔ hakɛ de y'a kɛ k'o bɛɛ hafizun kitabu bɛ yen anw yɔrɔ kitabu min tɛ k'o bɛɛ kɔlɔsi i ma o ye hafi a kɛra ka kɛ hafizu ye wala a kɛra ka kɛ mahfuzu ye a kɔlɔsilen don ka bɔ ina tabdili wa tahrifi bismillah بل Otoyi كذبوا kafiru ni ngalontigaya kɛ de بالحق ni tiɲɛ ye ka fɔ ko tiɲɛ ko ne ye kɔrɔnɛ ye ka fɔ kɔrɔnɛ k'a tɛna kɛ fiyewu ko tiɲɛ tɛ لما جاءهم ani alikiyama fɛnɛ o ye alikiyama fɛnɛ ngalontigiya ko alikiyama tɛna na abada donc o y'o tiɲɛ min nangari nin ye لما جاءهم tuma min na a nana u ma o ye tiɲɛ nangari tuma min tiɲɛ a nana u ma فهم olu في أمر bɛ koɲɛ de la مريج koɲɛ min ni a ɲaaminen bɛ u yɛrɛ ma sabu u t'a ka da kan u tɛ kuma kelen fɔ n'a ma fɔ rasulu ma ko sha'iru don ko dɔnkilidala a b'a fɔ ko kahiru don ko buguridala walima k'a fɔ ko kɛzabu don ko nkalontigɛla a bɛ nin kuma sugu bɛɛ dɔ fɔ a ma kɔrɔnɛ fɛnɛ u b'a fɔ tuma min na ko sha'iru ko ye dɔnkilidakan ye tuma dɔ asatirul awwalin fɔlɔfɔlɔmɔgɔw ka roman labɛnninw ko o n'a ɲɔgɔnnaw de don walima kahana de don buguridakan o de ye kɔrɔnɛ ye o tuma o bɛɛ fi amrin marijin ko min ɲaaminen bɛ hali u yɛrɛ ma dɛ u yɛrɛ b'o de kɔnɔ sabu u tɛ ka kuma kelen fɔ kafiri si ka miiriya tɛ kelen ye rasulu la kafiri si ka miiriya tɛ kelen ye kuranɛ na ani alikiyama ko la u bɛɛ bɛna n'u dama kuma de ye donc u bɛ ko de la ko min marijin mukhtalat a ɲaaminen b'u ma أفلم ينظروا yalima u ma filɛli kɛ wa إلى السماء ka sankolon ma فوقهم u sanfɛ بنيناها anw ye sankolon in an y'a jɔ كيف anw y'a jɔ cogoya min na k'a kɛ bili ye dugukolo kan wa yala u ɲɛ t'o la wa ni sankolon tɛ k'a lajɛ i tɛ bileman foyi y'a kɔrɔ i b'a fɔ k'a sigilen bɛ nin de kan k'o de bɛ k'a bali ka bin la ni fiɲɛ de don a sigilen tɛ fiɲɛ kan dugukolo a bɛ yɔrɔ min mara ka se sanfɛ fiɲɛ bɛ ka taa dugukolo fiɲɛ min ni fɛnw bɛ sigi a kan o ye kilomɛtiri 40 ka bɔ duguma ka taa se sanfɛ kilomɛtiri 40 o ye dugukolo ka mara ye ka sanfɛ 40 sanfɛ sa o tɛ se tɛ dugukolo ka mara ye tuguni fɛn o fɛn b'o kɔnɔ yen nɔ o si sigilen tɛ dugukolo sanfɛ ni avion kɔni tɛmɛna kilomɛtiri 40 kɔni kan
wa da kake dugulu ka mara ko hali kabase na bena sambe nala ibe kilometri binani ani dugmalanche ni kabase min bo konnana o de bisaka dila dugulu sanfe mais kabase tara kilometri binani sanfe ko sega sanji ibo fi mango nti mo do fiebe do ko ka tani oye mais ka ko jire be jigi dugulu sanfe te jigi dugulu sanfe parce que abora dugulu ka mara ko dugulu be mara ke akanton na ka se kilometri binani na bolo kono doron bana te mara ke tuguni donc fefe mo sanfe sa o be dugulu ka mara sanfe la donc ibado ka fo ja sangolo sécurité dugulu ka bo yede bili were fenena bili mi meno kiba ko sangolo dale men neka donc tashi yoro bade do armadini igan ka imirika donc ko ala se kola afem ka sangolo nda tuba mina chite ala korodata ala faradata ala fo de teno ana ko koroba imbe femo fembe dugulu sanfe la abe sangolo sore mais on mi koro ka on ban kan tunu mais sangolo ba no la alsa to ne tashi yoro bay ko sebe ko yaw ma fleli ke wa yelo ga fu be saka kunu nangari masa mi sangolo da anaka korobali ya impe ni ala ko ko kura do ni sana je kuma wo kuma sangolo la ja chekai iba ko ka dilana ala ke bidi masa mi sera ko dilan ni na bilibili dilan kadla ka kolo shita in tugola chi makala ko makala wa be ala ka sere fene ko na sere de fuida ka sebe ni bola duluma ko ita ko mi sera ko kewo elema no ko ke abe au lawli ka kaburu ko no ka au ke armade au nola ka au nyininga ko be tisa wala wa ala be ka yiru lila au koko na au sara ka to buguriye ko au ka kunu tuguni kana au jo tuguni ko au nyininga ko bai au buru au bo nangari ko tike masa mi sangulu ngilanu na sera ko ke yala be tisa ka au bo bugo yala ka au ke armade tuguni wa ala te tikola وزيناها أنا يسانغباي أنا مصري وما من فروج وكا أكادو تشيفويته لها سانغلوني أتشيدا فويته على ومددنا أو على أو يبمانينك الأرض دكولو أنا فنسة كابما مددناها أنا دكولو أنا بما بتسناها أنا بما كفنسة وألقينا أنا أو يكرمينك جبالا لولا فيها دكولو إنكا رواسي منو يسبتي كباي دكولو إنك نبى سبتي موسى أنت ميدا بكم كان لما نأوي دكولو أمبارك هذا سو زوجنا فيلا تو يا إذا كنت دكولو بمنو ما أكون منو لا هلامي كل على كسباي ناسلا بمنو ناسلا فسين لو كسبتي فيني أسبتي لمن على كسباي وفما ناسلا بمنو أنا كمنو به أكون شباب كلامه lebe na kadi bisa kai sigita fo santan isi me kinye shi yanfe kuma shi te somi ki iko duna da yoro wala isi me tukum la kinye shi fami fe ibo fain fe no ni san keme ko chuko la ibe sigi yi shi ne famele mi fe ibo famele ne ka o kuma na be munumunu chuko minni ala de bo chu munumunu chuko do o seba le di fene ko ke ka munumunu ka fe mama ba parama ka munumunu ka fa sabati fene ka ni kele seba ala do ne de ina ko femi jemando aw mbolo jema ngoni jema ndorni asake do ray fi man ndorni me fen jema ani fen fi man yoroni kele femi jelendo yoroni mi naka laka ke fi man yoroni kele jeya bala o jeya be kofo fiya be kofo ala kin ndorni ko taw ni bagije ta kala bagije fen jema ndorni me ka bagije to ka jeya la ma fi kala ka fiya fene ke bagije la jeya ni fiya ka ko nyonka jeya be no fiya be kasa ma kala kala ne abeke iniki yoro ni gabo ala mari hakili mo na ala tsara wala dukulu na fara ka be munumunu anaka munumunu be ka an sabati aka ka kuluke rawasiya sabati kelai aye kallaka fuka daga ko an tamida bikum akana lama ni awye na be munumunu ko fe o sebe ala kelimrondi ni mamunu o sabati ati ko mu ulwa munumunu wala ko ni ako ko se ala la ati buya imaw na fara dukulu be munumunu ni ya mine ala ka fanfe ale de bisuko ke na fara ka sabati le meka fense ni ala je ala ka fanfe ale de bisuko ke aha o da ko ne c'est sensible tanke sensible na ni penwo fe dunia o dunia yi ni ko ala de ba keta ala o se ba ala se ba ala islami habibi du woro so sensible la jelen islami ka dusukun be bamima akale be na be bamima ni fen sor la ko arama de yo ke bagaye ala te la ama ko tici parce que ala ko wallahu khalaqakum wama ta'malun ala de yaw lan o be fen wo fen ke ala de wugla to amba do baraka amulo
donc mais ala madin ko nin ko nin be nin cogola ala de ba ke o mamba ko asa alfuna ko aljaiz jaizu ye femi mi se ka ke akela ke bale abeka kan o jaizu de o ni mami ko ne bora kululo kere fisa kulu me ki lamga walma kulu me ka kuma ne fe ama ko tella da mais arsila ke ala jala ka kulu la kuma abala kuma aha o bisa ka ote atuko muhaluye femi muhalu yere ka kisi ka ke to shila na fura ko danfo undana ko foi mu dana u yere mate o muhaluye o ngalo fi masama do ka fo foi sila ke ayere ma amo misela instrument di mango bo anga ninta est-ce que je kono fendo de la kana femi ko mi nyogona aya yere king aka ko se ko telefoni ya regla wala mobile ya regla hal manu makala ite kudon ba ko tsake c'est wasu ko muhalu donc ala wajibul wujudi ale sore wajibi di parce que fen keren kainatu keren ka ni kainatu beino ka ba ke fen bein on ala madum bein ko lo freni sangulo bein kulu beino otuma na fara ko lu dabaga bein o jago yadi kullu sani'in wa san'atuhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko barakela be barake fen be fen glanin be ko na glamaga be nyona ni fen glanin fen glani ni ba glamaga yini ni nana kana sojo le ko man so be joini jo na ba ko sojo la jien ko no ko man so shima jo birgi gosira yere man negaw nana u yere ma faraw nana u yere ma shimaw nana u yere ma tolu nana u yere man atoko di bara betera ayere mate hadu jima me sonima kullu soni'in wa sun'atuhu barakela bena ka barake fene fara le non to ni barake fon yera amaro ko alabi afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat ay nunu na jibali nunu kala chokoti ese ni me ku yera mante c'est ku yera mante la budda min soni'in feno de yaki donc sensible ban mumuni be ban yoro min mani sensible nani hakilla min minani ni ina fo kana hadisu ke qadimu yi no femu shindira ni ka ko ne qadimu yi ina fo ibaye kuma dola falsafa kuma fikara dola ko aramadiya ni alla je kata kala je kata an tum bura pendo de la an bura pendo la ayel mayel mara donc ubala mari sama kata ko mala ta damne yoro yala bi oui bogo gaw turi mangan jila o kuma la ngolo drone ala madin damne robala masa bayni ya damne wa korne asabati bene adam rabbo de la buri dugulo ndana ka sawara madin ti donc ala madin tara ka dugulo ni la ala o blan o bogo blan tugo kwanye adam andanina to amado ko ara madin damne la yenno di bada khalqal insan min tin ay ala madin darin damne mogodila donc amaro damne robde bala na fara ko on tume ko mi gon o kuma yele ka kula ko meta donc ba pousser kata te ere bina yaka ko ala madamle to an tumbe aslan ko ni sanso sansin na ni o ngalone ala mum be ko ni a beye muhdasudi be hadisi a be shindilin ala kelin doron ni muhdisi ali di sindili ke bay fembe kiriye friendship nte no kona kala ale kelin bede bismillah wa ambatna on ala e fale minke fiha du kulo insan fe min kulli zawjin non ya fen kelin bela no e kalte kelin be anya be damne bahiji mina cheka en kosobe anya kelin be shindi du kulo san tabsiratan o kera tashi koso ani habli jing koso wa zikra ani kofoli koso li kulli abdin jon kelin beye munibin mina yi sigin bayi ka Allah ta'ala jongo jona be sigin ka Allah ta'ala akara hadla jigini tashi yoroye o kelin bedi sababe na fanya mu'min ni wa nazzalna aw ala jigini ke minas ma'an jila minas sama'i abu sanfe mubarakan jimina barkalim be kosobe a here ka cha ji here mai kuro here bela a ji here ka buna fen tamai de ala barka fa mun jigi ji o doy tasma o doy nege o doy ma ay nege jigi o kara barka bilbil bay du kuro sanfe
ay men nege barka labi ay jeel no ya ka jeen pembela jelim bla nyona o kuma amin nege ka barka bala ana horma labi ko sebe jifene bo chugula amin jilla horma labi ko sebe an red dani baraka jila waja'alna min al-ma'i kull shay'in hayyin afala yu'minun ay fem be danka daga nyina ma dilanka bo jilila donc jikra fem barka may kasma ko bo chugula kasma ka barka ambe nyebo fen nabi kasma fem barka ma badi ale barka min jinga bo sanfe kadi du goloma na ji barka yi wala sanfe kadi du goloma sabu du golo be ko mi sangolo musodi e wache ni fem musodi skulu sokono cere ta yini kana dama ale be tanga songo yini kana ale be malo yini kana ale be nyon yini kana ale be finu yini kana fem fem na ye muso bulu sokono cere ba yini kana dama donc ce barka yi muso mawo je muso ka lafiya furu kono aka segen furu kono ala ko ne asa obe ke cede ni muso ko ni torole furu kono a tama cede de wala nga fa be ni ala lafiya le fene furu kono asa obe mu cede de o kuma na bo chugola ama ko ce barka de muso ma ko sangolo fene ale be ko mi dukulu cede ni barka mu ni dukulu la ni lafiya mu ni dukulu la abo sangolo la kadama nige bora sanfe de kadigi ji bora sanfe de kadigi tasma bora sanfe de kadigi ni be barka mawdi sangolo mi di dukulu sanfe dukulu ma aha bismillah fa ambatna an alay falaninke bihi ni ji sababu ye jannatin nako furula wa habbal hasid ani kan fenta kise mahsudu ye femi mekka malo be kan amta smon chaman da amu be kan femi mekka burru bola sha'iru bola sultu bola ni bebe kan kuma umar lamade do kuma alkaman dunu kuma ulu femi mekka ulu kise hasidi be ko mahsudu femi mekka wa habbal hasidi ani kan fenta kise ayo fene falani ji da ala ko ni jigo ndem malo be nyawa buru ni sha'iru fene bo tugula ni jite suma shide ya dukulu sanfe ko jiga ga baraka ala de ko tuma ni bere jele anyi ni beke dukulu sanfe ni ji sababu de wan nakhla alin tamaro fene ayo fene dan dukulu sanfe sababu bora jide la basqatin muyin tamaro jam yi ti wala to ni ka jam ko sebe tolon jirdew laha ko ben tamaro ye nadidun nunu bino mutarakibun nu bulu kay mi nyonka mutarakibun ba'daha wa ba'din ba jide mi do sanfe yana ka mo meni amona mamana ka daire bugu nyonka binna masal gire u ndele nyonka ti mini yirde nu ndele mi nyonka nu mona ka mo ka mo ba wala ka nyonka na didu be fala de yana ka bo afara kono ka mo mena mona ka ba na didu te fama bleka ate da nyonka u pake ta u be ka gire ni la ali ntamaro na bora ma me ba gire wati bu pake li nyonka mena mona ka mo kala be ja donc wala ka nyonka donc ate ko ama wati ko nadidu ye yani akasi mo hake made rizqan ala ko ni garsege ye lil ibadi jonye ko ni maful lahu li rizqan ayni ke garsege de ye lil ibadi jonye awre ka dun la ala ma fo dan du golin sanfe ko al hidaji ba la o de ato ni mawo maye ala ka soro sabati ko ala bino keleni do felo be wajibi de kul ka na yijuna o fe ودي نفي وجوب الفعل على لغا نبارا منون كني بغا بلاي جسكون كونو كوني تجاكو يا علم لا ربك يخلق ما يشاء من كدي على ابو دي دان يختار ابو دي سوازي دون واجب تعالى على ما بارا فويلا ونفي الغرض عن الله وكان نفي في الجنك ابو علم غرض لا في افعاله واحكامه وتشريعاته نالا يبارو بركه تكا فكاي نونك اي نونك وا اكو يني بك رزقا للعباد جوني ببالو ولا نتبالو دونك امنا بارو بركه غرضو تاللا مكرو تالا كاكو ابدا نفادو نياني ولما بتورو نيونتكا بوما لا ولما دو فرنا على فاليركا لا مكو جينغا بو على لا نشرا من سيغي ايا سيغي او نكا نفاكما alika tente na kiti munna ti je kono ayo kiti na awne kama afuji sale kuna yake ubale ala valoriser la na nya mbale ma ubale ala nagashi la na fa fodi tin nunna nimisi ala mala ati toro shi de tin ko ni sharia nunu appliquer li wala nunu balli ko bina toro se ala ma la ati sama
aya bek rizqan lil ibad mani fendama do madama ikul la ilaha illa allah ablay kuna ko barashi de jako ay alam ala ko ni masa kirendi barata ma jako ay de ko ni barata manke ashita ma jako ay fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu jaizun fi haqqihi bara bekeli abetoli abeka alam kele nafi ta'sir bi tabbi bi quwwa ni ay ala e femu ndafne ka force duma ama ko kay jida nga here ke jila ka barka ke jila bo ni ko la ilaha illallah ablay kuna ko jibe ka ni here mun keni ko ni here ke jira bulu ay fem dama do ko ni wala yu jigi ko sanka ka barka kula tasma di dukolo maka barka kala tasma na fabe alama dunga bi ko jugu neke ayo jigi dukolo ka barka kala neke na fabe alama dunga bi ko jugu ay jigi dukolo ka barka ke jila fabe alama dunga ko jugu ninu munu fle ni tan ni tasma na fabe tasma la tasma re bulu tasma re ka force tanga le bino ale naka ale bina naka na fay la naka de ala tasma ke do ka na fa boala ka barka boala foti kala donc wato tuere ye ku bi se ka ko ke walma amen nege munu ye manshimba na ko da yiri la walma so bilibili la ka nyonti tabi amaro go tena ni gri fanga ben me yala fanga ni ya ere tade wa ala sentala ala je jena kan bi na fanga ya ne yo miri ko ni fanga mi ben ni ko na ma ja ala ya be bi la ikafiriara nege yere ala de adla fanga min bala ni nayi da ko ina ka bi kana fle ko moteur bala de hal ni yeso so ba ke me de fanga ke moteur la ira nga mobili ni amako kasugu sengishugu hal ni ye atoko di so ba milliari o fanga ke negela nayi ko da fen fana ka bi afoko ala de abi parce que negay o ala ka khalku yi abin negay mina amalu min ke o fana ala ka khalku de wala ka dani ni nege re ka dani nege bara min ken sa no ay yirido boka bi wala may solo boka bi o fene ala ka bara donc bara fla de yira en fait ça nere bani sika kono e ma sabana nege ala ka dan fenye e ala mare min ba kono ne ya dilani ka hakli e ala ka dan fenye nege ye bara min ke e nege mbla ka bara min ke o bara fene ala ka bara de donc bara te bulu e ala mare bulu bara te nege bulu bara te fofo bulu to woni nafi ta'thiri bi quwwa fanga bo fen be bolo fanga be ala drone e avion yi baraw fe fen ko e tenwo fe ko ne force de je kono force poti madama e akala kono ko wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna aw be awire ana be baramin ke abedi zalimi ala ima ayu fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma ramaita iz ramaita muhammadu mo yiye badri do walma uhud do o be ibeka ibulu falme belela ibeka kiru chenche misenna ibeka kiru mo di ye ka ke bere intara ka bimbin ka furuka usrana chama do sara mu masa jatige ni sram bina uluka ulugolla mo ye eye ko ke mene ala ba fiye e makiru nike iko ni bulu yerata femi bulu kono ya seri me imakiru nike izra maita ya kiru kuma mana e ma fili de walakin allah rama ala ya fili ama bulu ala la de me ke momadu min ni e bulu yera ka fili de e ma fili ala ya fili do ramu ya ala madega sifatu di donc ay sifatu genga bo al madina ko barakti al madina mangtu tila ire zafi rek tay benere ni ala je ay gama ite al madina ni ala je hagare rema la adamadi adamundi parce que muna ni ya laje ka tanyefe kala madin laje ka laje fo da sa damne ma ni sa damne ma mamna ni ya laje damne ko fe dum ibay ka wala madin ti parce que ibna aje de ko yana ka damne ka kuti donc ni ya laje ka sanfe don ibna ka tiyi ni ya laje ka jinga ay san bidur ga ay san kemeke ipa sira do madron ko fatura ibay ka tiyi bo ibna tinyi duguma ni ala ka sanfe be tin fene sanfe tuguni donc tin fla ibno noro nyogona iba yalla madami tunu bo misalata glasila ega jiga manani ngono bay
ya bo urumela ya bo kolona ya bo badila jibo take manani ngono atoko o ji o manani ne kono yoro e kata do frigo kono bay frigo ga asimi na simina jito ko be boala amana mun fama mako glasi ima ma korbata ma ba o ko ji glasi to ma jin tunu parce que uluba foko ji ni dalta mais munu watini ama foko glasi dron aso ji atunna sai babo frigo kono na blatuni abole frigo kono ka dai ki reyina ko doni abe singa ke jume tuguni ji tuguni donc anana glasi yala don ka singa boala ti yana kunga kai akme jiala ni ya blatuni abola tuguni akara ji tuguni donc akara ji plan ni nyokonte glasi tan drone tan kuruni avec frigo kono wati mina ani abo wati ni ngono ka da yani wati ndo che abe jiala ara madene ko mo chukudi akme fudi chela fu baji akmo de chela ana forme ka ara madini soni san biworo san bishegi abe singa do fula tuguni iban siglen tan an farbolo ke kana maneka ambi wati ndo de kono ta ambi ka wati do de magge san biworo san bishegi san keme ambi ko wati do de magge wati kumurinde soni andam na mina de fuine amna laban tan be fuye san keme ko fa am balu ko keme fe ni na san keme ko fe ina so on be fu ma ci tan ibina maworo sore an o ti an woni ametala mi an bora min folo la de an sina ka kudi ako mi glasi bora min folo la de ya bo frigo ko na be singa ko kele ni ko dila ni ko la ilaha illa allah ka ba ti ka don ko armadi ko fangati nafi ta'siri bi tab'in aw illa wa ni ko la ilaha illa allah fana ki dalimi alala ki so ni ala alama habi dala ko fen dana bara do dirama bara imba tugalay mi tugay na tabbe tugay mi sika takabwala ati alaye kate tasma dana ni tuga dodi kalayadi tasma ko ni nafa ko tasma wati kalayadi bala bo tasma ni ko ni andalme alala fanga ko jenni mi mala ni ali kalaya mi mala ni ko te ale reka baray o masara man ga barani ayi tasma indaminge ay kalaya to gla adama parce que uta ko fara nyonga ko fengeli ni tasma ko ma bi jenni na nyona inafo aba ko maraj al bahrain yaltaqiyani ima ay bafla yaltaqiyani utlabna nyogom be nyega yelila mais baynahuma barzakhun barzakhu buri nyogonte la yabghiyani ki nyagami nyogona ko barzakhu mune wode kudratullahi ala kasay ibe ko di dagune bagilata besi bugasi nyoya lata e kana ni fendo ye kembi su tiga bo nyona bani kwenti bulu itu kana fendo kana minta ka jota kuni bagi dai ni ko di dai su ko mo te faraka mo faraka bo nyona de ni o boy ngol gudu ni nyona mais ou fesh kono fesh te kele ibe ni suri andandolo ni kerefe ko mi ko bala ko ni suri o kerefe ngoro ko mi ko katimi mu klabe si nyona la yabghiyani ki nyami nyona tasma ko ne beti ni fin dalmi ka do ala inti asika boala wala kilimiro ni sika boala o de la yordo la ayoro fla ira na korne kono musa nga don ko materiali nunu kanga yeko amba yeko bara min bubulo bara min tuka barai nabla ibrahim aya fla be no ka kisala dola satu wasofatila aya ira ko ala ya maruka ka denkandike kasoka wafale nahu bizibhin azimin ana na kuma boni sardige bi kapshin okuma okara kuma mana kasi aso muru be saraka kantike de muru min da jara an nege kan min blara kantike lin fena ama kono juguya a chekwa la fena koke aba kena sebedi me muru be sara kasi tigali borala muru kisa tura borama bulu me tigali borala donc bayra ka bo jabaraka muru bulu tigali bi meye muru feni ani lamun fe ko barake ala bu tambulu ka bara imbwala parce que bara nyale ka danfendi muru ko muru danfendi ko na danfendi blade do kasma ko bo chugula wa kulna ya naru kuni
bardan wa salaman ala ibrahim an ko tasma ma ke sumaye fuka kishi fuka faraka ala ibrahima ka ko kuma an yi burama an yi afu tasma yi aw ne edda ka jinnin dan abla ila jinnin ti tayi isira ki yere mani aw ma jenayi bo jinnin boyla tasma yelin don ga 20 tasma masa afara da kuni bardan donc kala fal naka da sumaya de mais tasma yelma lola bofu mako tabu tiba'u me fauna be ka miri kute o tu yere ka baraye an na ala semoni no de wala semeni mbedela ala seme fembedela ala maliga nyeko mtaka yelenga ala sebala na kwa itayele ya tunu atunda na kwa itayele ndugu itayele ni ya yele na kwa itika tunu ndugu ni sika tunu ala seme fembedela ala sembe ala maliga fembedela ka fa ifar ko dangolo ka blado mouvement be keni farko ya yele mate la nye tuguni ale de bake nye yele ni ale de bake akana kina kika force do neme lama ka minke ni ala de ba to aka dire sanfe aka jigin duguma kuma ka ngabo ma wele ka me ala de beni beke asembe ko bela ni mumuni ni ndondoro ibala ka bunya sabati ibala ka masaya sabati bismillah wa ahayna wa kun mako lawazimu la ilaha illallah kamunun be ni ko la ilaha illallah nun tukunin ba no fede tanga yake maka la ilaha illallah sabati ko mashite ko ala nun ba no fede ni bana nun ma doro ibana la ilaha illallah bismillah wa ahayna aw ala jina malike bihi ni jinye baldatan dukula maitan dukunu usalembe ne dugu jalo ye kalifon chena aw nana adugu jina ma tukuni bihi ni jiri الخروج وبولي كبرو كونو كذلك بيقول ني تشوكو كلين لا على ما روح ني بولي تشوكو لا ني سمي لا يرو لا جي بيبي لا ديغنا بي فامبي نامي كالو دبلو سرو كما وكما اي دا دوكو لا جي باسو بيجالينو نا بيجاراو بو ني وكو كيسه بيغي ساو دبي بيغي ساو بي دوكو جورو donc les adja ibe dugolo sene ka pem bege ka yugu ite bingise kelinye ba ya pe nyagamna bola mais sawre samia be seni jigo taw duguma la be wite e sawusa ala be kalike mase parce que yoro jalam ba ite binye mina samia be se doron e bo fam bege ne bi o dum bora dugolo e kono o na fara ke fene sogo doni dugolo jugoro ko boyo be nyagami ko ni ala ko kaba ka masaya tunu fene ka ko lawuli e ko teke e de bi wuli do sa sene to likera eyina e ma waju alsa wala bisa ka fen tolen du golo jukoro fe min tika yeble na ala ba ko ka bodu golo ka jina maya tuni to da ko ulila ko kazalika al khuruj amma ka nun bodu golo sama tukuna ni jiye kazalika al khuruj aw yere ka bodu golo su kono na usona bimbolima ko wa awre ka bodu golo kono ka jo aw nyini nga ka barawla ay so fene made ikuna ngoya ko nche har ma di mani sigi miri doni ndoro ka ba arama den sale me kunu ka bodu gol jukoro ka ba ko werte parce que ala be ka yira na dun kudu du gol sanse ko ke walula temu naka kan ama gelen ka me femu nun kan e arama den soko wuli ani bikise boli gela jima ga gelen jima ni shima gelen ka shiga ala bolo ni bekirin ale te sigi ka ko ala bina bikise kilingin bere baraka damado be ka wuli la ay wuli dorom ban inma amruhu idza arada shay'an an yaqula law kun fayakun ay kedo arba defana bo chugo na jola kan doro aw bu be dugoro ni dugoro ya sugo fara ka shu tige ka kolo nyimi lu be ban lu nyagami bogola ay wuli ban kuma kan tin lay ni kelen doro ban be wuli ka jo dugoro chance bismillah كذبت قوم نوح نوغا مكو يغلون تيغاكو قبلهم كفون e kursi kafir nunye واصحاب الرس an rasu tiku ne kolon tiku ye gudo fene kume me ba dugu kusi me kolon bado de la fene yahudu ka kabla ke yahudu do ye وثمود ali samuda kaw fene asabu rasin kala daudu ka wati de la mo ba kolon tiku wa samuda ni samuda kaw fene وعاد yeso samuda kaw isolu ka mo ye wa adu ani adan kaw yahudu ka mo ye nunun be kona kursi kafir ye no makan kafir ye
وفرعون ale Faraona fɛnɛ وإخوان لوط o fɛnɛ ka mɔgɔ in ngalontigiya kɛ ka kɔnkɔrɔsi kafiruw ɲɛ wa ashabu luti وإخوان wa لوط ikhwanu luti ani lutu ka balimaw fɛnɛ o ye ala ye burama ci ka taa maa minnu ma n'o ye palestinikaw ye olu ka dugu kɛrɛfɛla dugu dɔ tun bɛ ko sazumu o tuma o ye palestine kɛrɛfɛ dugu dɔ ye tile segin taama ɲɔgɔnna b'a ni palestine cɛ o tuma ala ye lutu bila ka taa olu mɔgɔw wele ka taa ala ma u b'a fɔ lutu balimaw وأصحاب الأيكة sigiɲɔgɔnya balima dɔrɔn de don sinon diinɛ balimaya ma kɛ an'u cɛ sabu u ma sɔn ka don silamɛya kɔnɔ mais faso fana balimaya fana tun t'u ni ɲɔgɔn cɛ nka ala kɔni ye nin fɔ nin yɔrɔ kelen dɔrɔn de la a b'a fɔ ko lutu balimaw n'o tɛ n'o tɛ a tɛ balimaya fɔ lutu ma dɔw la a b'a fɔ arsalna ila samuda akhahum hudan akhahum salihan akhahum shu'aiban mais a t'a fɔ akhahum lutan nin yɔrɔ de la a bɛ lutu ka balimaya fɔ nin yɔrɔ de la an'u cɛ donc o b'a yira k'a fɔ burama de cira u ma donc burama cira mɔgɔ minnu ma o mɔgɔ tɔw kɛrɛfɛ a lutu bila ka taa yen o yɔrɔ la a b'a fɔ ko lutu balimaw n'o tɛ n'o tɛ a tɛ balimaya fɔ lutu ni ninnu cɛ aya tɔw la bismillah وأصحاب الأيكة ani yirititigiw n'o ye rédatu ye yiri minnu tulen bɛ kosɛbɛ o ye dɔw ko Shuaibu ka mɔgɔw don Shuaibu ka mɔgɔw de don o tuma i ma Madianakaw kelen de don walima asabu ayika olu dama mɔgɔw ye Madianakaw fana dama mɔgɔw ye mais Madianakaw halakilen kɔfɛ de Shuaibu cira olu fana ma tuguni donc a bɛ komi Shuaibu cira manton fila ma Madianakaw a cira Madiana olu halakilen kɔfɛ n'olu ma sɔn a bolo olu tun ka baara tun ye basikili tigɛ de ye ka basikili tigɛ n'o ye ka mɔgɔw ka sumani kɛ mɔgɔw kun k'a tigɛ i mana na kulo kelen sa o fɛ dɔrɔn u bɛ kulo kilancɛ dɔɔni dɔrɔn fara o kan dɔrɔn k'o d'i ma kulo kelen wari la o de tun ye Shuaibu ka mɔgɔ ka baara ye n'u y'a pese o u y'a suma o u b'a tigɛ ale ko mais aw bɛ hɛrɛ la ne b'a ye aw karilen bɛ ka bɔ nin façon ma tan aw bɛ se ka nin to yen bakiyatullah i mɔgɔw ka hakɛ dafalen kɔfɛ min bɛ to i bolo nin o de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ nin kan o barika b'o fana na n'a bɛ commerçant min ɲɛna nin ko ni e ye fɛnw tigɛ o min bɛ to i bolo nin ye ko de bɛ ne ka jago la ka ɲɛfɛ o ye kasara de i ma i b'a tigɛ i bɛ tile caman kɛ k'a tigɛ kungo kelen dɔrɔn bɛna bɔ i kun ɲɔbɔrɔ kelen na ne yɛrɛ bolo k'a fɔ k'i bɛna bénéficier n'i y'a tigɛ mɔgɔw kun i bɛna bénéficier hakɛ min na tile kelen t'o kɛ koyi waati bɛɛ fo i ka ɲɔbɔrɔ kelen feere ka ban i b'a dɔndɔni suma ka dɔndɔni suma hakɛ min bɛ tigɛ mɔgɔw kun ka bila e kunna nin ye o bɛ kɛ waati caman kɔnɔna na mais ni ala bɛna bɔ i kun kungo kelen dɔrɔn b'a bɔ i kun tuma dɔ la i b'a tigɛ mɔgɔw kunna bi moto dɔ t'i den dɔ tan k'o bin o bɛ taa opérer wala o bɛ taa ko dɔ bɛ taa k'o la a wari bɛɛ bɛ t'o kun da fɛ siɲɛ kelen i ma baraji sɔrɔ wa jurumu fana bilali min ye ka ba kɔnɔ fana dɛ parce que i y'a tigɛ mɔgɔw ka hakɛ de don kungo y'a bɔ i kun wa a ɲangata bilali min k'i ba kɔnɔ fana donc a kana kɛ aw ɲɛna k'a bɛ fɛn min tigɛ mɔgɔw kun ye k'aw ma hɛrɛ de don la o tɛ hɛrɛ ye n'i y'a dafa mɔgɔw ye tɔ min bɛ to i bolo nin ye dɛ o de ye hɛrɛ ye ma barika b'o la o y'i halala ye wa o kungo t'o kɔfɛ fana mais i y'a tigɛ mɔgɔw kun ka fɛnw ɲagami dɔw bɛ ɲɔbɔrɔ fa cɛncɛnmisɛnninw ni bugurimugu ni fɛnw na k'o kɛ ɲɔ la n'o sɔrɔ kulo kelen bɛ dafa ka sɔrɔ ɲɔ caman t'a kɔnɔ e hakili k'i y'a kɛ kun ni ala de ye i sigi i hakili ma kungo min ye i bolo se ka min kunbɛn dɛ o bɛ ala bolo kana o i ye nin min ɲagami nin n'i bolo k'i ye dɔ sɔrɔ a la nin ye ala b'a bɔ i kun ni cogo dɔ ye e tɛ cogo min faamu o de y'a to Shuaibu ka mɔgɔw ka baara tun kɛra o de ye Madianakaw olu halakilen kɔfɛ de ashabul ayika ala sɔrɔla k'a ci ka taa olu fana ma tuguni bismillah وقوم تبع ale tuba a fana ka mɔgɔw o fana ye tun ye nabi ɲuman ye dɔw tun ye sɔlihu de maa ɲuman de tun awɔ ale nana Madinɛ ka na k'a bɛna Madinɛ kɛlɛ u y'a fɔ a ye ko nabi ɲuman laban o bɛna bɔ Madinɛ de kab'o kɛra a y'i minɛ ka bɔ Madinɛ kɛlɛli ma ka to ka lɛtiri sɛbɛn k'a di Madinɛkaw ma ko ni nabi ɲuman nana yan kuma o kuma ko ka lɛtiri in di a ma lɛtiri in kɔnɔ de kuma caman b'a kɔnɔ nka a ko kira ale y'a dɔn k'a fɔ kira ye nabi ɲumanw bɛ laban ye o bɛna bɔ nin dugu in na yan komi a fɔra ale ye cogoya min na donc ale limaniyara a la a dara a la n'a sɔrɔ ale ka waati tun ye ale sɔrɔ ɲɛnɛmaya kɔnɔ ale tun bɛ tugu a nɔfɛ k'a dɛmɛ ka taa ka minisiri ye ko mais a kɔni k'a dɔn ko ale limaniyara la ale dara a la a k'a bila a kunna fɛnɛ ko ale y'a nafa jama dɔ de ye ale y'a ka sahaba dɔ de ye ko wa n'an sera alikiyama don a kana ɲinɛ ale kɔ a ka hakili to ale la a ye nin lɛtiri nin sɛbɛn k'a di Madinɛkaw ma ko k'a bila ni alakira nana a sɛbɛnna san min na o ni alakira nana Madinɛ kɔnɔ ka bɛn waati min ma san 1000 cɔyi foyi ma fara ka foyi ma jɛ san 1000 dafalen tubayi kɔnɔ a bɛ lɛtiri in di alakira ma ni maakɔrɔba dɔ bɛna sa u b'a di dɔ wɛrɛ ma ni dɔ bɛna sa u b'a di dɔ ma u y'a tora k'a di ɲɔgɔn ma fo kana se alakira nali ma kira nana tuma min na o lɛtiri in di alakira ma
mais aba seben domina ani ala trabe na madina wati mina abena san bakri da falina bismillah kullun kelen be kazzaba o be kelen be ngalon digali ke aw rusula cidewna kelen fenu cira ni mantum pole nunna hudu ab muko solu ka muko nun ka muko kay se farawna ma a kelen be ka ngalon digali ke kan nabi mana fa haqqa wa wale ala ka nyangata o fene wajibi ara de ni millahi taw yengo ma daw ka o fene kera usaba tiraw ka afa ayina yala an ala desera wa bil khalqi danina al awwal mi dani folo yala an desera o la o ma bugin la aw ma dese dani folo law aw ka ko zalika raj'un ba'idun ka ko ni an saraka ke buri yala an me kunun tuguni wa kuma naw me kunu zalika raj'un ba'idun o yesegini min na yoro ka jaforo cente abo fo yala dani folo an desera o la wa abuka wugin gawul yala an desera o la ama desera o la an yaw folo dan an ma desera o la na fara kama aw sigin tuguni ka oke aw nyogonay an ma desera o la wa an desera o la bal fotoyi hum ulu fi labsin ulu be nyamin de la min khalqin ya fama fi labisin ulu be nyagamina fi min khalqin danin de la jadidin mi danin ko ko nyamin men mina de wa gidi fi men mina alu siga men mina be sigala dani min jadidun ne ka bo an salin ko amna kunu bo siga de na do folen ko ya o masika wala ka bo ala yi ala madin folo gilan na fara ko ala madin me bo qur'ana ya ko ya ala madin folo gilan min nutfatin suma min alaqatin suma min mudghatin beya do ko ne ci beya don ala madin folo ko ni bola femina kafiri fara islamek beya do ko ala madin folo bora femina o jidi wala wajidi wala wajidi fene be jelema ka ke suku jidi o jili be jelema kana ke suku gududi o ko ni sira foitola islam mefe ani islam tanate donc ka fo dani folo ko ni mingo kaya keta o de be ka keta o ala de be tiɲɛ di ala ma ke di folo in dilan adamaden b'a yɛrɛ dilan nasɔn wɛrɛ tɛ yen ko y'a fɔ k'a ye adamaden dilan bɛɛ b'a dɔn ko adamaden tɛna se ka kɛ n'a yɛrɛ ye ten e m'i yɛrɛ dilan fɛn wɛrɛ m'e dilan e ka kɛ ni i yɛrɛ ye ten fɛnɛ bɛɛ b'a dɔn k'o tɛ se ka ɲa donc labuda min khaliqi an b'a dɔn ka fɔ diyagoya kɔni fo dabaga de ka sɔrɔ adamaden na o dabaga bɛ kɛ jɔn ye o alaw de ye donc bɛɛ sɔnna fɔlɔ in ma mais dani kura in dɛ n'a kɛra bɔgɔ ye tuma min na k'a wuli ka kɛ adamaden ye tuguni o dani kura in dɛ u kɛra labusu la o de la sisan o de ɲaamina u ma u bɛ siga la fɛn min na dɛ n'u ma da o la dɛ o de ye dani kura in ye tuguni n'o tɛ fɔlɔ in kɔni wa u y'o kɔni sabati ko ala y'o kɛba ye bisimila ولقد خلقنا ay kama an ala ye danni kɛ الإنسان an ye adamaden dan ونعلم an ala wa ni ala ma an ala bɛ dɔɔni kɛ ما fɛn na توسوس نفسه adamaden ni bɛ wasuwasu به bɛ kɛ ni fɛn min ye kɔni o ma tuwasuwisu nafsuhu anw ka adamaden ni ka wasuwisu masdaru de don wa ni ala an bɛ dɔɔni kɛ ma tuwasuwisu nafsuhu ma ni tuwasuwisu bɛ fara ɲɔgɔn kan parce que masariya de don ma ye masariya de ye ma tuwasuwisu nafsuhu adamaden ni ka wasuwasu bihi o bɛ kɛ ni min ye anw b'o kalama kɔrɔ adamaden bɛ fili fɛn o fɛn t'a kɔnɔ ala ka dɔnniya bɛ boli adamaden na i jeli bɛ ka boli sogo kɔnɔ cogo min na ala ka dɔnniya bɛ adamaden na ka tɛmɛ o kan jeli bɛ dun adamaden fan bɛɛ ka bɔ cogo min na yɔrɔ jeli bɛ adamaden si dɔn wa ala ka dɔnniya adamaden na a ka bon ka tɛmɛ o kan o de y'a to ko dusukun bɛ fɛn o fɛn wasuwasu minnu dusukun sɔnnen don minnu dusukun bannen don ni ala b'o bɛɛ kalama aw dusukun bɛ ka fɛn fɛn wasuwasu ka sɔn fɛn fɛn ma ka ban fɛn fɛn ma ne ka kumaw la ani ne ka baaraw la ne ala b'a bɛɛ kalama ونحن wa anw ala أقرب anw de ka surun إليه ka taa adamaden ma من حبل الوريد ka tɛmɛ a ka waridu o juru kan kɔnɔ waridu ye ji tasira o ye eriku dɔ de ye a bɛ waraju ni bulukumu cɛ a bɛ nin kɔnɔna na jeli bɛ boli ale de fɛ kosɛbɛ ale de jeli sira ka bon n'a sɔrɔ jeli ka se adamaden fan bɛɛ fɛ o ji o de b'a kɛ o eriku in de b'a kɛ ji bɛ boli ale fɛ ka na yɛlɛ kunkolo la ka boli ka jigin tuma bɛɛ i b'a ye ji bɛ adamaden kunkolo kɔnɔ ka kunkolo ko ka boli ka jigin farikolo la ka taa fo sen ka taa ka boli ka yɛlɛ tuguni donc ale de bɛ farikolo yɔrɔ bɛ serve ji la ale ji nin donc yɔrɔ ni jeli bɛ boli o fɛ ko ale ka surun ale ka dɔnni ka surun adamaden na ka tɛmɛ nin kan ni lili min bɛ adamaden na ni jeli bɛ boli a fɛ ka jigin ka yɛlɛ a ko ale ni adamaden ka surun ale ka dɔnni ka surun adamaden na ka tɛmɛ o kan n b'a yira k'a fɔ adamaden ala bɛ dɔn kojugu ma sigi dogo ala la dɛ
bismillah اذكر kin mana suri ala madina ka temenin kan o suri fa ma to shirin tukune ngoni man suri ala madina bleme ni ala madina redo ni so ni jil ala madina be sadi ko jil ga je fampe de fe jil mana bo yoro la ka men iba ya yoro be titene jil be ala madina re fa be jil mani jil o na be jil mani o ye donc jil ti man suri la de jil do ere de o ala ma ko kale ale be ko mi jil chugoya ala madina ma fo jine kaka suru akrabu akasuru min hablil waridi o jili gunto min ara madina ni jili be jinga yele ni o be ara madina de o masuri la de o bilali ko me ale ni ka suru ka tem o de ka mo to suri ara to do mi ala mana suri am mana ke ka tem o kambili ma ko to nyodo ala madina woni ga dongoron ko iko ni ala ka dilan fendi fen wo fe me ala madina shikisela ala de ya be laila wa nyeba bela ba be kalama shikise kilin ga bara armadina ala nyeba bela wa babe kalama armane sugo buni kilin ti lamaga faka so ala ba kalama saba ale ka dilani do ale be ka akolo shi ka sui ni mi kan marché ou marché na jola min cheni ga boche o na min chenu o ngole mi so jogo mina ale le buna no fere be armane re de tei bara in be ala de do ni ala mari ni bla kuna do be lafiya udi kila ka kuma ko la hawla wala quwwata ni la hawla wala quwwata ndakuna fulai in tsaranga wala ngai belaka yelbal te jore de ki bokulba ikubbe ala ikubbe ale bisi taka bokula ale taka bodukula ale bisi ka kubbe kela bisi fuike wala quwwata forsu tire bolo ko ni jey ko ijo ngani soro ni yere ye sigi jey ko si soro fuiti tayi fuiti bulu fuiti sabu ya kono na so ko ni kuma sai ta ne kuma ni kitansa abbe ko yodoro ni na ta doro ni permettre la mina ko ke ala ni permettre la gata ni balala ala de ibale ala bana ini jay ko ni woni me nyoko na inti ke tuta shida ken ya kadi barwa to yeso ro tuta ala na fulu kadi fantanye to ro tuta ala dese bato malla fule fanga kadi yeso ro tuta shida ibisi kinyapozo ijay kula ke tuko shita la hawla wala quwwata illa billah fanga tibolo ka foike tuko shitibolo ki yele maka bokodo ma mi ke to do ki soro la nge manana to ika ne fuka banade ni sebi ya tabuila manadu mani yau na foti ba re bintoye tembe fuka chie setaye abasi ka nye buso bina ko bimeke ina mandai la hawla akadiye ye ka wuri ka tani kebi ni bana kunte ni wuri ka tani ko kebi o kadiye ke to ta ala mali meni chugo don lati na ko beto ala madura milla fiade bismillah اذكر بسم الله محمد إذ يتلقى المتلقيان ممنا بنويا بافلا بنيوم بنيويا على مدينة قائد بنويا بافلا ميسي باي عن اليمين أكينيان فانفه وعن الشمال على مدينة نويا فانفه يا فميا ركون قائداني وفلا بسيك كلين بسيك لمن ملكه بسيك لمن على مدينة كينيان فانفه ملكه بسيك لمن على مدينة نويا فانفه ميم على مدينة كينيان فانفه فanga bodi bolo ou des chefs de poste parce que misi me kini enfant que kini bolo na ou des nyimo se bembaay misi me nyimo bolo sans faire ou des dumon se bembaay mais kini bolo tay des chef de poste allez de ben commander ni ta le commander donc meleke min be anno na la mari nyimo fo wala ma ay nyimo ke wala ma ay nyimo ngania ko ba fa ka ni ke ni ti sara ni na ira atin asabenti la allez chef yo ala bari nafla sel doron inti sarali na aba sel doron bana bara ni mankire bara ita ni mi nga double chugo miye abo ko chugo yi mais ni ala mane njugu man kelenge aba ko ni ma kana se ko fo eri woro wala eri wado la eri wolowla dama ko ko absa ga be sulu bazo ay ni ke ci da ne sera la de hadin ta ko so amanga minge alala ayake amanga kuma min ko ayako amanga wale minge ayake kana se befolone bijo ko ko ne bijo ka ikere yisi aseka se parce que aka patron ya ko ta kana se aga makono kiri fla e ko juke alala yi galon tige yi ma korofo inna mi mayake yi glomi yi jene yake yi shwenlike yi meki makono amase mon folon woro iga tubi sigi ko
ni segini ko ati sebere pe ni ayi ko anya sebanya bare ama sebere yani eri woro ce ni tubira ka buga jurumuna at-ta'ibu min az-zanbi kaman la zanba la tabi ko mi ma kere parce ama sebere o da to don ba ko mado be sa kaso jurumu kise kele ma sebe kuna ata ko mo jurumu kede mais ama sebende arma ne misira ga ma be balo jurumu de sebe kuna parce que muna ko jugu ni shida na iblala o yoro ni be ala ni misaranta ni wala ke tugu maro mi embla nan take tugu ni misarala yani eri woroche ne etubira ka be ujurumuna ama sebe donc yega gafe jelilu pas wati be mais ni eri woroche mena aba ko wa kasebe aba sebe wa yejurumu min kenni ko aba sebe ko mujurumu kele wo eri woro ko fere de kilin le fula ko kalo kele ni wajulu kame ala na le mania dima ina na ka fu chena ni ko inge udo nyam membi ka fu ni ko mai ni adabla de wajin minge ni misarantu ngona wareke tuguni wasa ku sebene mbe no aba ko kabare ko bare ka ko ala mandu na jade ala ya on na jade ko da ni kira mantu mi ni kira na len ko ni ma ya jana ma kono afu ka joba tigila mo la de jobala aula laka aula ni koko ko seri masa unika kasade sabu favori ko ni tentu on hadli ko favori mi woni ko ala ko mo do ka on yewte ala favori su bedi ala kala man am sira arsine so ni chugo yi sabu kadaka aw ma shi so ko mi kira to man do yi shi so chugo on na shi jam ba kira ko amaru ummati ma baina 60 ila 70 ko ni man to ga shi kwa be san biworo ani san biworo blanche ni mawo masala ne manto na san biworo la ijola saya arana mawo machede do musole do kesra san biworo ma ika donko tabi sira ko bi ni kalo ine biworo da paye ni ejole saya arana la san ni dule saya kurun kono kabo biworo la ka se biworo blama iba ikra manto chama ka kurun tunu min bina yani oche oye fulu wula manguru geru be bi manguru boye kuma dawla o to wati be wala shi geru be bi mais sayara ko ni chuya kata achama meke min gono o de biworo ani biworo lanche ni mawo mayi kumbole biworo lanche dora fa alhamdulillah rabbil alamin sa ngone batke ima clare mais il peut frati 100 ans frati de il ngode gono i boro kono sa i biworo lanche beta soro de ala kan ko yandela jeli bismillah ma yalfizu ako ala ma dente kerninke min qawlin mashila illa raqibun faka soro kolo shili keba ladayhi be ali yoro la atidun mina ye hadare baye ko ni kolo shili baba kare fe mimme ka kolo shi no ye meleke sigilimbe makan wo makan be bo ara ma dinda ko iga do ka foko apeside zinil qawla ala ma dibe kuma wo kuma bwada ko ma pesi kala je ni ka favor ba ni ka nabi arrange doro akol dabla de ma wok man nabi ka banda ko ni ta asmen man do fede am ma ganda andala kulunga de ni ko kulunga de kamade akon be ka sebe na be ka sebe donc arama de ki dala kuma be do o da to rasul sallallahu alaihi wasallam alim miye dan tan be kuntigiye kira madali ka kuma abana ne ka boni asile baro la bi la alaka baro be hadisa de donc fa be ka sebe de nani muso be kuma la o be sebe ngabla de nani chebe kuma la o be sebe ngabla ay ko mi ga dem tani fe o be sebe ngabla donc alaka kuma be hadisa de donc baro de wa mawoma ni ba fe ga kishi kira de lago faka kuma dola ko fote alamarin chaman birija na makono anyeda kan kona kala annenga barai hasaidul alsina nenga tigali fe neme min tige tile kono ima e ko ni dugu jera je dungo dum farkolo bebina ne no fe ko ne ay wan kal kalmila de ne ko ni ede ni farkolo churunto idoro atama nende kala mani chaman ne ma churule ima mba fo bomana ngana ko ni armari yoro yidu kibe bo ko ni ne yidu bomana de tu mangana fo yini fota ay o no de sa kuma wo kuma be ni ala mari ya fo ni tu manka fo a fo len ko ko besa o no do de hal ni bora la ki tubira anobe
diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan fɔlɔ o de y'a to adamaden nɛn ka tiɲɛni nɔ o ka ca ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan dɔnnibaw y'o de fɔ ko nɛn bɛ min tiɲɛ kalo kelen kɔnɔ ko muru t'a tiɲɛ ani marifa t'a tiɲɛ san kelen kɔnɔ nɛn bɛ min tiɲɛ kalo kelen kɔnɔ muru ni marifa tɛ se k'a tiɲɛ san kelen kɔnɔ nin tiɲɛ nɔ ka bon dɛ o de la maa yalfizu min qawlin hadamaden tɛ kuma kelen si bɔ a da kɔnɔ illa ladayhi raqibun ala kɛ mɛ ka o kumakan kelen in kɔlɔsili bɛ rakibu bɛ yen nɔ kɔlɔsiliba bɛ o kumakan kelen in kɔ k'a kɔlɔsi k'a garde atidu hadiru min hadaralen bɛ yen a tɛ fɔ a kɔnɔ i b'a fɔ kuma min na ale bɛ k'a sɛbɛn ni aya dɔ ye صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله